Putih. Mata putih. Eh, Nyai Wilis, poingan kowe. Eh, Nyai Wilis. Édéng kesaktiannya, édéng, édéng. Enak tedun, udah pada masalah pertiwi. Eh, tuun, tuun, tuun. Ayo, tuun, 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 ayo. Tuun. Yén mula kesatria, tuun, main mesti ya. Berhadapan. Nah, kenapa kena mek senjata tu? Makanya apa? Ya, ya, tipis lemes, sampun prapta yang teman-teman pening di sepatu. Eh, Nyi Wilis. Mungkin kesaktian ini. Mungkin kebiasaan ini. Apa senjata ini? Dia pistol. Apa pesuah? Senapan. Cek batis dia mesti menawan kesaktian. Sing surut-surut kita ngawe ruk ikanang jagat Gombak Besi. Sajan-sajan sing nawang suud. Wong ae ndak wéké, wong ae ndak mati. Mai, wong, wong, wong. Wah, yang rumah awas-awas. Tadi, tadi. Ada apa di sini? Geger, geger. Apa ya tuh budinmu, Mak? Dateng kaya mangké. Iya, iya, tinggi siang mesti sampun prapta kalau wonten ing wis mantep kaya mangké. Oke, kalau saya ini, jangan lupa ini. Just jangan boleh, kalau kaki makian. Sugra, titiang pejah wacana Ratu. Eh, nyén cai teka mai. Teka-teka ngelar-ngelur. Sing nawang sopan santun aja. Sugra. Sing karenga, Pak Nyai. Iya, iya, tinggi. Siung Wesi Mahapatih para wonten ing Gombak Wesi. Prapta para wonten ing Wesi. Aduh, wih, sing kena, Pak Nyai, né, Pak. Eh, Patih Siung Wesi, teka mai kan mula kan nyén mesiat gitu. Tuanana singsal saturanta. Wangana singsal saturanta Nyi Wilis. Hei, tekan kai mai mula kan merjaya kita bersama kalawan antek-antek. Eh, né, Buta Wilis mula kan siap, mula bertebaran tanding ajak cai. Nah, sedang luwung. Kéwala gua. Kenapa? Ya. Wong senjata dulu. Nggih, sugra kecan weh. Sekolah tandane tengah-tengah ngisang apian sini. Ah, ya to tandang-tandang larang to mangkin Nyi Wilis. Ayo wong kita. Lan surat-surat nang awal wong iki kanak-kanak. Mati-mati wong tanpa dosa, tanpa wonten ing Gombak Wesi. Tekan-tekan di banyak ini.